Bonjour, Lorenza Deliman Bicharajabo, formatrice, consultant coach, expert en images et développement personnel. Également la fondatrice du cabinet Harmony Coaching, riche d'expérience de plus de 15 ans. Aujourd'hui, nous allons parler d'un sujet passionnant qui est le langage non verbal. Parce que dans une communication, les mots ne représentent qu'une petite partie du message que vous transmettez à vos interlocuteurs. Le reste, c'est votre corps qui l'exprime. Il faut savoir que votre corps parle en permanence. Votre regard, votre posture, vos gestes et même votre respiration, tout cela exprime quelque chose de vous. Donc parfois votre corps dit ce que vous n'osez pas dire. Parfois il dit même l'inverse de vos mots. Donc être conscient de son langage non verbal, c'est reprendre le contrôle de la façon dont on est perçu. Donc effectivement, l'alignement verbal-non verbal a tout son sens et son importance dans votre communication. Dans mes accompagnements, je travaille beaucoup sur la cohérence parce que quand vos mots disent une chose mais que votre corps exprime le contraire, le message se brouille. Donc quand tout est aligné, le ton, la posture, le regard, le message, votre présence devient plus crédible, plus authentique et plus impactante. La puissance du regard et de la respiration également. Alors une simple respiration profonde peut transformer votre présence. Un regard stable peut renforcer votre message et un geste ancré peut exprimer votre assurance. Donc je me souviens d'une cliente qui parlait très vite par stress. Elle a appris à respirer, à poser sa voix et elle a changé la qualité de ses interactions. Et un jour, elle m'a dit effectivement qu'elle a vu ce changement. Les gens l'écoutent différemment avec plus d'attention. Donc, en conclusion, votre langage non verbal est votre meilleur allié. Donc, quand vous l'utilisez consciemment, bien évidemment, vous dégagez une présence forte, alignée et authentique, voire impactante. Donc, pour apprendre à maîtriser ce langage puissant, je serai ravie de vous accompagner. Rejoignez-moi sur mon site harmonycoaching.fr, également sur mes réseaux sociaux. On se retrouve très vite sur le Pige TV. D'ici là, je vous souhaite de très joyeuses fêtes de fin d'année.